Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada sebuah komentar nan sangat menarik untuk konten nan nambo buek nan berjudul Iduk iko iyo sabonapai. Ada salah seorang dunsanak kita nan menulis komentar sebagai berikut. Hanya orang Andi nan mengecen bahasa iduk ko podi. Nan orang Andi aku tentulah sama tahu awak apa artinya ndak. Orang Andi aku artinya orang nan bodoh. Jadi menurut beliau hanyalah orang bodoh nan mengecen bahasa iduk ko podi. Iyo agak lama temonuang dan dinyo memikian komentar ko sana. Ko iyo botu lah apa nan dikecean dun sana itu. Ko iyo lah hanya orang Andi atau orang bodoh atau orang pandi nan mengecen bahasa iduk ko podi. Jadi kalau orang santiang kalau orang indak Andi kok mengikuti logika dun sana tersebut, tentu untuk orang nan santiang, untuk orang nan hebat, nan indak Andi, indak bodoh, codi Allahu Robbi, tentu baginya iduk ko indaklah podi, melainkan kebalikannya atau iduk iko adalah sonang, indak podi ado, sonang aja taruh, gembira, bahagia, ceria, golak, tertawa. Itu saya isi hidup ko. Dan tentu ia itu kalau awak mengikuti logika atau jalan pikiran dari dun sana nan magi komentar tersebut. Kok ada dun sana nan bertanya siapa nan magi komentar tu. Ya ndak keden sobuan dah. Ndak perlu awak bahas sia orangnya doh. Tapi awak bahas saja isi dari komentarnya. Tapi dia nagih juga lah sedikit petunjuk bahwa beliau kebetulan indak orang tiaka. Tapi orang ma-nya ndak perlulah kita bahas. Sebab kebanyakan dari kita sana kalau ada orang nambah komentar agak lain atau mungkin berbeda dengan kebanyakan, orangnya nan berserang. Indak komentarnya nan bahas dah. Orangnya nan berserang. Ang cendai itu ndak selesai yang deh. Betunya kayaknya. Itu sebenarnya kaleru tu sana. Kok ada di antara awak nan lah menjadi kebiasaan serupa itu, mari kita hentikan bersama-sama. Olah tu kita serupa itu juga. Jadi kok sia juga nan nambah komentar indak sesuai dia awak. Jangan orangnya dibahas. Jangan keluarganya disobuk. Jangan orang gaeknya nan disinggung-singgung. Tapi cukuplah komentarinya aja nan awak bahas. Awak kupas pikirannya. Kok iyo botuanya Kok botuanya tentu awak harus siap menerima kebenaran. Jadi lah dan pikir-pikir, iyalah agak hanya orang Andi nan merasa hidup ko hanya penderitaan. Awak ingatlah contoh publik figur misalnya, orang hebat, orang santiang. Misalnya mantan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil. Tragedi nan dialaminya luar biasa. Ketika inyo liburan ke luar negeri jo keluarganya jo anaknya, masuk anaknya berenang ke dalam sungai. Disongkonya sungai di luar negeri itu sama jo di negeri awak. Indak keluar hidup-hidup leh. Meninggal anak di situ. Anak nan disayangi. Anak nan dicintai sepenuh hati. Meninggal di situ. Moi sahabat bawa pulang leh. Ndak mungkin indak ada rasa podi, kepedihan, duka mendalam dan dirasuanya dah. Indak lama sudah itu tiba pula cobaan lain. Terbongkar pula kelakuannya seisua. Sehingga viral pula lah perbuatannya itu. Dan melibatkan perempuan lain. Lai kesonang aja hatinya tu. Inyo menjadi pembicaraan di seluruh Indonesia. Kok lai pembicaraan nan elok tentu tak tapi kok ada orang namanya Bu Elok leh. Ndak lama sudah itu. Bini minta corai pula. Bara tu cobaan
bertubi-tubi nan dialaminya. Lai orang andianya tu. Lai orang ongoknya tu. Lai orang pandia lagi bodohnya tu. Joleh indak. Jolehnya orang codiak tu. Kau indak le kemungkinannya menjadi gubernur. Orang nomor 1 di Provinsi Jawa Barat. Provinsi dengan jumlah warga terbanyak se-Indonesia. Awak ingat pula lah ke masa siswa. Dia ambo generasi nan lahir jo dibesarkan di zaman Orde Baru ya. Mungkin lahir banyak pula dun sana di sikonan sa generasi jo ambo. Ambo lahir jo dibesarkan di masa Orde Baru. Di masa Orde Baru ko sia orang nendak kenal. Jo H.M. Soeharto, Presiden Republik Indonesia. Orang nomor 1 di Indonesia. Indonesia ko lah bisa dikatakan inyo nan mamoci kesadonyo. Ndak bisa awak macam-macam kenyo. Inyo bona tampuknya di atas. Kela sonang bona nyawa hidup inyo. Ndak ada orang nang keberani melawan inyo. Ndak ada orang nang keberani mengecek nan buruk-buruk tentang inyo. Nan elok-elok ajonya. Tapi kudian bah. Awak di jatuhan orang. Baronti menjadi presiden. Awaklah kagaek ko. Anak lari bak cando buronan. Aku dian masuk penjara pula. Isteri nan mendampingi selama iko dari zaman susah seisuk. Alah poi pula meninggal awak. Laika mungkin indak podieh kehidupan yang dijalani Soeharto tu sana. Walaupun sado piti di negara aku bisa inyo nan memoci, tapi cobaan hidup nan dialaminya serupa itu tu. Seperti nan pernah ambo ibaratkan dalam salah satu video sebelumnya kok dipaingeannya lah dek nan maha kuasa kepada Ridwan Kamil atau kepada Soeharto. Iko nan kang jalani di atas dunia esok kuah. Ba'a, iyo lai kehidupan di dunia ko. Kok di baik itu aja lah dek nan maha kuasa, dek Tuhan nan maha esa. Ka tokoh-tokoh besar itu. Kemungkinan besar inyo ka menjawab ndak jalai leh. Borek bona ada den untuk menjalani isu. Tialah indak. Kemungkinan itu jawapan nan ka disampaikannya. Itu pula lah kemungkinan awak ke sana. Kok tahulah awak bahasa hidup cando iko nan kawak jalani. Tahu awak sajak seisuk ketika awak olun ke dunia kuah. Kok bisa pula awak memilih kuah? Mungkin awak memilih indah agak. Hidup den sendiri misalnya kuah. Baralah den menyusahkan orang lain. Bara susah orang gaek den. Dek ulah den seisuk. Bara banyak kesalahan awak terhadap orang gaek, terhadap orang lain. Bara borek cobaan hidup nan harus ditanggung. Kok den sana mungkin kok lai selesai sa dalam kehidupannya, lai luruh aja jalannya. Kalau dek den cobaan nan den jalani, iyo ndak terbayangkan. Tak terbayangkan bahawa iko nan akan dijalani. Tapi itulah nan dijalani kini kuah. Jadi kalau menurut pendapat ambo sendiri, memang hidup ko iyo banyak kepedihan. Banyak penderitaan. Boben borek nang kedikatuan. Cobaan nang kedijalani. Musibah nang kediadoi. Awak baurang gaek, awak bama, awak bapak nan menyayangi awak. Suatu saat inyo kepoi. Keditinggalnya awak. Awak layado memiliki pasangan, balaki atau babinyi. Bisa jadi inyo dahulu pada awak. Bahkan anak nan awak sayangi. Bisa jadi ditarik ada tenolah. Anda do jawab leh. Awak harus madoi kesadonya tu sana.
Ada itulah menurut Den menurut pendapat Den, yang mana ambo bisa salah, ambo bisa keliru, pendapat ambo bisa indak botu. Tapi kok menurut ambo nan hidup goyo podi. Namun baik itu sana dalam hidup ko di sela-sela kepedihan tu terkadang awak lai merasakan pulo kebahagiaan. Misalnya ada rasa bahagia di awak ketika awak lai mendapat rezeki, ada pula rasa bahagia ketika awak akhirnya berumah tangga jodoh awak pujaan hati akhirnya menjadi suami atau isteri tercinta. Baik itu pula ketika ada keinginan awak nan lai terpenuhi, mungkin lai sonang hati awak, tapi kasado kebahagiaan kesenangan itu hanya sementara sifatnya sana. Hendak lama sudah itu babalik-balik kanan cako. Kepedihan, ketidakpuasan, penderitaan, dan lain-lain sebagainya. Ambo merasa berterima kasih bona ka dun sanak dalam mengecehan bahawa hanya orangan dia nan mengecehan hidup kopo dia. Sebab komentar tu membuat ambo berfikir sana. Membuat ambo mainok renungkan kecek beliau tu. Kok iyo bona nan disampaikannya. Tapi sesudah dipikir-pikir bona, ya mungkin bagi ambo sendiri, mungkin indak samo jo pendapat dun sana itu do. Kalau dek dun sana nan lain agilah komentar di bawah. Sebelum ambo akhiri video ko sana, awak ada intermezzo seketek. Ada pula komentar nan indak kalah menarik nan mengatakan bahawa yo botu pula tu, yo bona podi hidup ke? Buktinya ketika awak terpancar, ketika lahir kata dunia ko, awak kan langsung menangis nak. Itu tanda hidup ko yo bona podi Itu pula komentar menurut salah seorang dun sanak kita. Kok di kona-kona, yo botu pula dia. Itu saja dulu. Tak lebih terkurang, ambo mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.